Balay iti panakakemeg iti maysa nga lalaki kalpasan ani tiket na naiwayatan iti anti-illegal drug bypass operation ito iliti bawang iti kat napasamak iti laeng iti barangay Disuor Bawang La Union nga iti suspect kat nabigbig ani Sunny Boy Cotara yang ti Domingo alias Empoy agtawon iti 20 kat inam temporaryo nga agdanaed iti barangay Paringaw Bawang La Union may isang high value individual member iti Alamangco Drug Group iti La Union. Bale detoy kat anabaleg iti panakakemeg na babaen iti nagdipon na pwersa iti RPDEO unos na ito iti nagserbi nga lead unit kadwada iti Bawang Police Station at nagresultaan nga nakatiliwan nakarestaran iti suspect nga nakakumpiskaran iti may isang heat sealed transparent plastic sachet iti kata naglaon iti mapapati nga shabu iti kata agdag papatapata nga agdagsen iti maysa nga gramo nga dayti katadna nga 6,000 pesos maysa nga 1,100 pesos nga bypass money na siyam nga photocopied iti nga 100 photocopied iti 100 peso bill tuya kaso nga maipila kontra kinkuha nga iti panaglabsing iti Republic Act 9165 uno dito Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Iti sabalipay nga bangir iti panakakemeg iti maysa nga laki iti kat sumangsango iti kaso nga panaglabsing iti Republic Act 7610. Napasamak dito iti Barangay Kabaruan San Fernando City, La Union nga iti accused kat nabigbigan ni Rolly Molina Yankees Servo agtawon iti 50 kat inam na sawan may isang construction worker kinagnaed iti Barangay Katbangan Sudad iti San Fernando ti warrant of arrest na kat na irwar idilaeng nga kalman babaen iti ni Honorable Judge Rhea Sarnadilla Galiebo Presiding Judge iti Public Court Branch 10 Sudad iti San Fernando La Union nga damot iti na irekomenda nga 200,000 pesos para ti temporaryo apan nakawayawaya na. Bombo Mark Joshua Kabasan na reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 radio station sa La Union, Basta Radio. Bombo!